السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والميثاق ونهانا عن الشقاق والنفاق ونستغفره ونتوب إليه من سوء الأفعال والأخلاق. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد أفضل الخلق على الإطلاق وعلى آله وأصحابه الفائزين بنصر الأمة في الآفاق. صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم الطلاق. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث حديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثات بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوان رحمني ورحمكم الله, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sampai detik ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan begitu banyak nikmat kepada kita, dari ujung rambut sampai ujung kaki, yang dimana itu semua merupakan nikmat yang Allah berikan kepada setiap hamba-hambanya. Bagaimana dengan nikmat mata, kita mampu melihat tanpa harus menggunakan alat bantu melihat. Bagaimana dengan Allah berikan nikmat telinga, kita mampu dengan jelas mendengar setiap ungkayan-ungkayan kata tanpa memerlukan alat bantu. Allah berikan kita nikmat kaki yang dengannya kita mampu menghentakkan setiap langkah kaki kita. Allah berikan kesehatan jantung yang dengannya kita mampu untuk terus menghirup daripada udara-udara yang Allah berikan kepada kita. Sehingga nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak hanya terhitung dalam bentuk materi semata, tetapi setiap yang ada dalam diri setiap kita merupakan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabatnya serta umatnya yang senantiasa mengikuti langkah beliau, dan semoga kita pun termasuk di dalamnya, yang insyaAllah akan sama-sama mendapatkan syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Jemaah yang sama-sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan dalam firman-Nya, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji di antara kalian siapa yang paling bagus amal-amal kebaikannya. Jemaah yang sama-sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitupun dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "May yuridillahu bihi khairan yusibhu minhu." Siapa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan kebaikan pada seorang hamba, maka Allah
akan memberikan ia ujian. Maka jemaah sama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga pada hakikatnya ujian merupakan kebaikan bagi setiap hamba. Dan setiap manusia yang hadir ke dunia ini, maka Allah akan berikan ujian-ujian kepada mereka. Maka para ulama memberikan dua pembagian bahwasannya ujian itu ada dua. Yang pertama, Allah Subhanahu berikan ujian berupa kenikmatan dunia. Allah berikan kemewahan dunia, yang dimana ini pun merupakan ujian yang Allah berikan kepadanya. Sehingga siapapun yang mendapatkan ujian ini, jika ia mampu melewatinya, maka ia akan menjadi mulia dunia dan akhirat. Namun jika ia tidak mampu melewatinya, maka yang sebaliknya Allah akan binasakan dia dunia dan akhirat. Allah Subhanahu wa taala telah banyak sekali menjelaskan kisah-kisah dalam Al-Quran, bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan ujian kenikmatan kepada Fir'aun dengan segala macam kenikmatan Allah berikan kepadanya, dengan banyaknya tentara yang Allah berikan kepadanya. Namun justru ujian tersebut menjadikan ia sombong, durhaka, justru menantang Allah Subhanahu wa taala. Yang akhir kehidupannya Allah binasakan ia. Begitu juga dengan Qarun. Allah berikan ujian berupa kenikmatan dunia. Allah berikan harta begitu luar biasa banyaknya, sehingga suatu ketika ia keluar dengan segala macam kemewahannya, maka orang-orang yang mereka ini menginginkan kehidupan dunia, mereka mengatakan, qala alladziina yuriduna al-hayata ad-dunya law kana mithla ma utiya Qarun. Seandainya kami diberikan daripada dunia ataupun harta sebagaimana Allah berikan kepada Qarun, innahu la yuhazzun azim. Sesungguhnya Qarun termasuk orang-orang yang mendapatkan daripada kemuliaan dunia. Namun mereka tidak melihat bagaimana endingnya. Harta yang Qarun kumpulkan justru menjadikan ia sombong, angkuh, bahkan dia menandingi Allah Subhanahu wa taala. Maka harta tersebut bukan lagi tidak memiliki keberkahan, justru Allah hancurkan dengan hartanya. Begitu juga Allah Subhanahu memberikan perumpamaan Nabi Allah Sulaiman alaihi wasallam. Ketika Allah berikan tunjukkan seluruh makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Sulaiman alaihi wasallam, maka Nabi Sulaiman mengatakan, sesungguhnya ini adalah hada min fadli Rabbi, keutamaan Allah berikan kepada diriku. Untuk apa? Liyabniyali an ashkur an akfur, untuk melihat, untuk menguji apakah dengan kenikmatan tersebut menjadikan aku hamba yang bersyukur atau justru sebaliknya hamba yang kufur. Dan Nabi Sulaiman mampu melewati ujian tersebut sehingga belum mendapatkan peringkat seorang nabi yang mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat. Jemaah yang sama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan ujian yang kedua berupa kesengsaraan, musibah yang Allah berikan dalam kehidupan kita. Yang dimana ini semua merupakan ujian untuk melihat mampukah kita menjalaninya, bersabar atasnya, sehingga ketika kita mampu, maka Allah akan berikan kemuliaan sebagaimana kemuliaan Allah berikan kepada orang-orang saleh terdahulu. Bagaimana Nabi Ibrahim alaihi wassalam, seorang nabi yang memiliki hubungan yang begitu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yang Allah langsung mengatakan dalam Al-Quran, wattakhadallahu Ibrahim khalila. Allah mengambil Ibrahim sebagai kekasihnya. Beliau mendapatkan kemuliaan menjadi Abul Anbiya, bapaknya para nabi. Namanya disebutkan dalam salat kita 5 waktu dalam sehari. Begitu agungnya beliau, yang menjadi pertanyaan besar, apakah semua predikat tersebut beliau mendapatkan hanya dengan modal membalikan telapak tangan? Tidak, jemaah. Ada air mata di situ, ada perjuangan, pengorbanan di situ, yang menjadikan beliau semakin beriman kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam ketika beliau mengapresiasikan daripada keimanannya di hadapan kaumnya, justru pertama kali menolaknya adalah ayahnya. Ya. Maka Allah Subhanahu wa taala mengabadikan dalam Al-Qur'an, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka hajurni maliya. Wa Ibrahim, ya, bencikah engkau terhadap Tuhan kami, jika engkau tidak segera, ya, menghentikan caci makimu terhadap Tuhan kami, maka pasti aku akan melemparmu, memukulmu, dan engkau akan kami usir daripada tempat tinggal ini. Jadi sama-sama dari Allah Subhanahu wa taala. Apakah setelah mendapatkan daripada pertentangan dari ayahnya langsung mendapatkan kemuliaan? Tidak. Allah uji kembali. Bagaimana, ya, semakin giginya Nabi Allah Ibrahim, ya, dekat pada Allah Subhanahu wa taala, yang menjadikan beliau, ya, dibakar oleh kaumnya. Kejamahan sama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka ini merupakan, ya, konsekuensi ketika kita ingin mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat. Maka perlu ada namanya, ya, ujian-ujian yang akan kita lewati. Baik itu berupa penderitaan yang menjadikan kita semakin bersabar, ataupun kenikmatan dunia yang akan menjadikan kita semakin bersyukur, atau justru kita kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang sama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Begitu juga dengan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah berikan daripada ujian-ujian dalam kehidupannya. Namun ujian tersebut tidak menjadikan mereka menyerah, justru menjadikan mereka semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita bertanya kepada diri kita, jemaah, ya, subhan, apakah kita akan masuk surga Allah Subhanahu wa taala? Apakah hanya bermodalkan daripada amal-amal kebaikan kita, bermodalkan dengan salat lima waktu kita masih berantakan, ya, ataukah, ya, dengan kekuatan sabar dalam ujian yang Allah berikan kepada kita? Namun menjadi pertanyaannya, apakah kesabaran kita, ya, sudah seperti kesabaran orang-orang Allah berikan ujian kepada mereka? Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam Al-Qur'an, am hasibatum an tadkhulul jannah wa lamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Apakah kalian akan mengira kalian akan masuk surga dengan mudah? Ya. Kalian ingin masuk surga tapi dengan cara mudah. Walamma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum. Padahal belum datang ujian-ujian sebagaimana Allah berikan kepada para nabi atau orang-orang sebelum kalian. Massathumul ba'sa wad-dharra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Sampai-sampai ujian tersebut, ya, berupa kemiskinan, penderitaan, dan dibincangkan hati-hati mereka. Sampai-sampai para nabi mengatakan, mata nasrullah, kapan pertolongan Allah akan datang? Jangan sama-sama Allah. Maka bagaimana kita menyikapi setiap ujian dari Allah Subhanahu wa taala? Yang dimana ini merupakan, ya, yang dimana ini semua merupakan, ya, ajak Allah Subhanahu wa taala untuk meningkatkan kualitas keimanan kita agar kita mendapatkan kemuliaan di dunia ini sampai nanti pada hari kiamat. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Jemaah yang sama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala, ada sebuah ungkapan indah yang disampaikan oleh sahabat Ali radhiyallahu taala anhu wa karamallahu wajhah, di mana beliau mengatakan ma khairun bi khairin ba'dahu al-jannah wala syarrun bi syarrin ba'dahu an-nar. Kebaikan bukanlah suatu kebaikan jika kebaikan tersebut ujungnya adalah neraka. Wala syarrun bi syarrin ba'dahu al-jannah. Begitu juga dengan ujian, itu bukanlah satu ujian jika setelah ujian itu adalah surga. Sesungguhnya wa kullu na'imin dunyal jannah, dan setiap nikmat yang dimana kenikmatan tersebut itu bukanlah daripada surga ujungnya, mahkurun, maka itu merupakan musibah, ya. Wa kullu bala'in dunan nar afiyatun. Begitu juga sebaliknya, jika setiap musibah yang kita lewati justru ujungnya, endingnya adalah surga, maka itu adalah kejayaan yang abadi. Maknanya, jika ujian yang Allah berikan kepada kita dengan datang bertubi-tubi dan kita mampu bersabar atasnya, maka ketahuilah itu adalah ending yang sangat indah, karena itu adalah surga. Namun begitu sebaliknya, jika nikmat yang Allah berikan kepada kita dengan bertubi-tubinya, namun menjadikan kita semua ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ketahuilah itu adalah hakikat daripada keburukan yang abadi, karena tempatnya pasti adalah neraka Allah Subhanahu wa taala. Kalau mari sama-sama kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala kuatkan keimanan kita, kuatkan kesabaran kita, menjadikan kita hamba yang semakin senantiasa, yang ketika diuji kita senantiasa semakin dekat pada Allah Subhanahu wa taala, bukan justru sebaliknya, yang ketika kita diberikan ujian kita lari, bahkan kita mencari Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat ya rafi'ad darajat ya mu'tiyal mas'ulat. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين وأذل الشركة والمشركين ودمر أعداءك عدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل زمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ المسجد الأقصى من اليهود الحاقدين. اللهم وطهر المسجد الأقصى من اليهود الغاسقين. اللهم إنك بهم فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا عزيز. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب حازم الأحزاب سريع الحساب اهزم اليهود وزلزلهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.